Azordi, mwa, linspekter Jayalal Boojhawon, antan ki prezidan de la Police Officers Solidarity Union, mo devan le minis Mentor e osi le biro di Premie Minis, mo pou depoz enn let pou PM e osi le minis Mentor dan lafer di transfer pinitif di konstab Kadersa de la Traffic Branch a centre de détention de Vacoas. Le polisie Kadersa finn viktim d'enn transfer pinitif apre ki le 24 novam 2018, inn pran enn kontravansion enn pros d'enn senior minister de se prezan gouvernman. Li pa neseserman ki minis Mentor ou le Premie Minis okouran de se transfer, me bizin ena kelkenn ki pas deryer rido e finn fer transfer sa polisie Kadersa la ki aktielman bien abati e osi so lafami. E mwa, zot pou trouve, zot bien kalkil zot mo, zot pa'nn fer transfer la toutswit parski zot kone le sindika pou lev latet, pou lev enn tole, e sirtou nou ena enn presedan ka, lafer de la polisie Antoinette ki ti transfer e le ka ti vinn o nivo parlman, e le 17 zilye, le minis Mentor limem ti dir le transfer de la polisie Antoinette, se enn transfer pinitif e li finn demann aksion konkre, me a se zour, okenn aksion pa finn pran par le komiser polis. Dakor, mo kone le Premie Minis pa la, me minis Mentor, omwin li kapav get sa, lefe ki li okip lafors polisier. Me nou, nou pou dir, nou pou pran tou aksion ki bizin, mem miskle, pou ki le polisie Kadersa retourn dan so plas o pli vit. Si napa Lakour Siprem pou fer enn judicial review pou kas sa transfer pinitif la, nou pou fer li san ezite, parski enough is enough. Ena tro boukou transfer pinitif dan lafors polisier ki pe rwinn bann moral bann polisie, ki sa polisie Kadersa la, so moral bien, bien down aktielman. Me nou pa le ki bann polisie zot moral down, nou le ki bann polisie ena enn moral bien ot, pou zot kapav mie servi lapopilasion. Alor nou redir, si napa Lakour Siprem, nou pou ale.